bersama, saudara seiman. Tuhan Yesus bersatukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan-jalan dalam kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, kau sahabatku, kau saudaraku, oh, tiada yang dapat memisahkan kita. Kita bersaudara dalam Yesus. Kita bersaudara dalam Yesus. Kita bersaudara sekarang dan selamanya dalam Yesus. Kita bersaudara. Yesus, semua kita. Yesus, semua kita. Yesus, semua kita. Tiada ada terlarang. Yesus, semua kita. Horas! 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 Sampai ketemu. Ba, ua nono matua, ba tölu nono alawe. Nono matua andre, ba haga rua ndra'aga, si'a ndra'odo, ba akhi Nama Efani. Ba talifusöma göi, Ono alawe, sambua diala ba gombolata, ba ononia da'ö, ya'ia nina zi amade, ba ononia zi amade. Ono gagu Inayasi, ba ya'ia. Ba ono alawe, ba ono gida'önö, ha sabu-sabua, ya'ia Zaya. Ya'ia Zaya. Ya'ia Zaya. Furima Zaya, furima Zaya, furima. Noa, noa. Noa. Zaya dasto. Lau, hulö si manö ndra'aga andre, ya'aga si sapafu ama. Ya'ahowu fefu. Itete da'önö, ya'ia keluarga Bapak Ama Sofi. Ira ononia dalima. Datölu nono alawe, darua nono matua. Itete aefa da'önö, ya'ia Ama Cindi. Ira ononia, dafa nono alawe, darua nono matua. Ba Ama Ria, dombua nono matua. Ba akhima ba Lida samösa zi toröi ba ngaima. Aefa da'ö, fadonoma. Sara, moroi khö ga'agu ina Tiena. Hautusa. Dafitu nono alawe. Samösa nono matua. Ba ira ma'uwunia fefu. Moroi ba keluarga ga'agu sia ina Siti, fa'atora da'ö dasio. Börö ononia Siti ba no lahalö. Moroi ba keluarga ganete da'ö ina Alafin, ya'ira satu keluarga dafitu. Da'ö dalima ndraono ba darua satua. Ganete da'ö ina Rincu, darua nono ba samösa nina. Ganete da'ö ina Nita, dalima ndraono ba darua zatua. Ganete da'ö ina Pasti, datölu ndraono ba darua zatua. Ganete da'ö ina Afgan, datölu ndraono ba darua zatua. Ganete da'ö ama Ferti sa'ae si so fönami. Da'ö ndraono ba darua zatua, ba darua göi ndra bapa ndra inagu. Berarti dafulu ndra'aga fefu. Ganete da'ö ina Nelvan si so ba Muzoi, darua ndraono ba darua zatua. Si mane da'ö moroi khöma. Aefa da'ö, moroi khö ga'agu ina Time almarhum. Lau. Ai, mama nene sadani. Ina Time, ya. Ya'odo samösa ijawe na Mita. Na lö sala ndraono no na Mita fitu. Lima, ya. Öfa nono alawe, sambua nono matua. Lö sangowani. Jadi, dögu göi. Ada tabua lö sangowani. Hulö zi mane da'ö no gamadu khöma. Saohagölö. Aefa da'ö nö itete fadono akhima sinatia ina Rika, darua zatua öfa ndraono. Si manö ndra'aga nga'ötö ba zi akhi. Ya'ahowu. Ya'ahowu.